Cosa? Nunda. Oh, ma pianta, sì innamuratu o chè? Aiò. Ma nò. Vale, à t'aghju chì ùn possu più tene stu segretu. Jojo t'hà scrittu à Colanta, babà. È à contu meiu pensu ch'elli t'anu à piglià, vedi? Bè, mi face piacè. Mi vulia scrive, vedi? Ah, sò. S'elli mi piglianu, andemu à manghjà à l'Agricorcia. Ah, custì hai parlatu, vedi? Mì u mail. Ah, u mail di a pruduzzione, mì. Fideghja, chì dice? M'anu pigliatu. Vedi? M'anu pigliatu à Reine du Shopping. In quantu à mè, mi saraghju sbagliatu in qualchì locu, ùn la sò. Magnifique. Magnifique, mon chéri, vedi? Oh, chì fai? Oh, sò 30 volte ch'o ripigliu sta fotò per u mo prufilu Facebook, ma ùn ci la facciu. Aspetta, fà vede à mè. Et voilà, eccu. Ah! Hè vera, sò bè cusì. Ah, iè. Bon, Orlandu, mi ne vò, u manghjà ind'u fornu, ùn avete chè à scallallu. Ma dice, cosa fate cusì pressatu stasera? Ci hè a festa in paese, m'occupu di u bar. Và pianu in Bastia, mì. Orlandu, quandu fate una dumanda, pudite stà à sente a risposta, nò? Sicura, les grandes villes sont dangereuses la nuit, mì. Oh, va bè. Avà l'affari sò in francese. Hè megliu ch'o stia quì cun voi stasera, nò? Voilà. Ah, eiu m'aghju da preparà perchè ci hè a festa in Castellacciu, aghju da purtà u sumere. Voli vene cun mè? È perchè nò? Di tutte manere, stasera ùn sapiu chì fà. È per cascà. Heureuse, nè? Và à preparà mi. Nò! Oh, nò! Chut, Claude, Claude, tu fais un cauchemar. Oh purée. J'ai rêvé que tu étais avec Brad Pitt. Eh. Non, non, mais attends, j'ai rêvé que je vous attrapais en flag en train de... Ah oui. Ah, ça te fait rire ? Non, rire, c'est pas le mot, non. Mais sinon, c'était bien. Hein ? Avec Brad, je prenais mon pied. Je m'en souviens plus. Et puis d'abord, je vais te dire, même pas en rêve, ok ? Même pas en rêve, hein ? Chì hai à ride cum'è un scemu? Hè un bavu. È Nenetta hà lavatu tutti i vetri, vedi? Entre Claude. L'uasettu. Pensa chì e porte sò aperte, si sciappa, boh, sciappa u nasu, sangue in di locu. È tù chì hai fattu? Ciò chì tuttu u mondu avrebbe fattu. L'hai purtata à l'ospedale? Nò, l'aghju pigliata in fotò, l'aghju messa nant'à internet. O surè, ti vogliu rigalà un picculu ensemble culotte soutien-gorge. Sò bellini nant'à stu situ. Fà vede. Aspetta. Stile appena sexy, nè? Culore, rossu. Oh, nò. Ma hè per mè, possu sceglie eiu, nò? Oh, ùn t'annerbà, oh! Tè, scegli! Stile sexy. Culore rossu, chì ne pensi? Ùn la sò, hè appena vulgaire, nò? È vò. Oh, avete vistu? À a televisiò ùn si pò più parlà di vinu. Nò, eiu? Ma perchè? Perchè u vinu face male. È hè cattivu per i giovani chì sò influenzevuli. U vinu face male? Questa allora hè a prima volta chì a sentu, ùn l'aghju mai intesa. Stammi à sente, u vinu hè u primu rigalu chì u Padre Eternu hà fattu à l'omu. Perchè? Credite in Diu voi, avà? Nò, ùn credu micca in Diu, ma credu in quellu chì hà fattu u vinu. Site veramente un ebreu. Quandu vecu à chì tene a vostra cridenza in Diu. Stammi à sente, era megliu s'ellu avia inventatu u coca o u whisky. Bon, basta, basta, ùn ne vogliu più sente. Bon, cosa vulete manghjà à meziornu? Coq au vin. T'as vu pour Paul Simon ? Tu sais, le mec que t'as giflé à Pâques dernier ? Ah, celui qui battait sa femme ? Ouais, cet enfoiré, ouais. Eh ben, figure-toi que depuis dimanche, il a disparu. Ah bon ? C'est quand même étrange, hein. Ils l'ont cherché partout, il a disparu, plus une seule trace. Toi, tu aurais fait quoi si tu étais tombée amoureuse de ce genre de salaud ? Moi, un bon coup de pioche sur la tête et je le donne à manger aux cochons du vieux Toussaint. Ah ouais, ouais, ouais. Alors là, c'est sûr, plus une trace, hein, plus une... Voilà. Quoi ? Tu veux savoir ce que je faisais dimanche ? Ah, non, non, je... Ah, tant mieux. Va nous chercher du bois, va. Oui, oui, j'y vais de suite, hein.